Samua tu video di sekolah so dikirim di YouTube. Cari, you know, hah? Apa buhang? Nah, jang so lari to. Nah, berarti ngana ini yang ngana ulang. Ini, begini, gini ini. Dari sini kong sana. Supaya mo dapa depe lurus. Ya. Ngana pe tangan kok so bengko, justru begini dia. Ya. Ngana kok pe tangan cenderung ke kanan begini. Nah, iyo coba. Coba lia, nda baku dapa to, eh. Kiapa tagoyang-goyang dang? Awas kena pe tangan, Putra. Roba, roba, roba. Kase mundur lagi kok ini supaya berat. Ya, gitu. Nah, gitu. Hah, mantap. Satu lagi. Sebelah kemari, ya. Pahat kasi jauh dari garis. Supaya kalau dia salah masih boleh. gambar begini. Setelah sudah kan sudah pada itu, masih ada sisa ini. Ini ada gergaji tajam toh, mana yang agak Sini, mau sini, di bawah sini. Nah, yang lain so boleh kerja tuh, Bapak bilang. Itu cuma satu. Enam toki pakai apa? Awas tangan. Bisa. Jangan balas begitu, jangan, jangan. Merusak dia. Dia mesti dari sini mo kerja, eh. Ini dari sini. Kalau ngana balas, merusak ini. Nah, kerja, nah, kerja ting aja dulu sekarang. Ini kerja ini dulu sekarang. Sampai jadi bulat, eh. Hah? Hati-hati ini, hati-hati, tunggu, tunggu, tunggu. Hati-hati ini jang patah. Makanya bagusnya kerja begini kwa. Salah Yordan begitu. Cabut dulu piso. Depe masalah kan ngana perlu gergaji lagi ini, gergaji lagi ini. Kong ngana balas dari sini. Toh menyesuaikan di ini. Coba gergaji ini lagi. Ini Bapak bagus deh. Oh iya, iya. Kiapa sampe patah? Ambe tu lem Korea di dalam. Sapa dia pica ini? Hah? Oh, Yordan da tipu dang pa dia. Oh, bagitu dang. Kong so pica kong ngana tukar dang. Ada nda lem Korea di Ilio, ngana kerja atau nda? Mana ngana pe alat? So itu kwa bawa alat dang. Baku ganti kerja, kan satu pasang. So bilang kwa pa orang tua biking barang ini, cuma mo biking piso pi kacil, pe pelit skali ngoni pe orang tua. Suruh biking orang no. Berapa ribu kwa mo bayar itu? Berapa dia minta? Piso cuma sama di ini, 15 ribu. Oh, terlalu besar itu. Sama deng ini jo. Iyo. Mana ngana pe piso? Oh, nda boleh pake piso tumpul dia. Musti pake piso yang tajam ujung kalu mo gale yang begini. Rusak dia. Kembali lagi bersama saya. Rapi lagi di amplas. Ini toh, Bapak. Bapak. Di atas dia. Bapak, begini, Bapak. Sini. Bukan itu Bapak pe maksud di amplas. Ini, pegang. Ini dang, eh. Kan ngana ada bikin kurang rapi. Nah, ada gambar. Ini itu tuh amplas. Ya, anu satu-satu kata Bapak. Bapak toh? Yang mana? Satu kali begini. Nggak, so boleh ini, terlalu banyak ini. Tinggal motif biasa ini. Mari bolpen. Ini jawab aku sudah. Biar dia yang gampang kok begini. Pegang tu gagang. Ini kan motif pising kembolen ini. Balas. Kalau mo gali cuma begini. Kase miring begini piso, supaya dia langsung tergali di dalam. Makanya kalau nda tajam, nda bagus pe hasil.